pini. Pini abang ke isi MOU kachetok Karbi Anglong Autonomous Council lapen WWF atum pen isi lamdon kachetok, je Karbi Anglong angkang along kopipi asai angdeng si WWF atum sai angdeng klemji ma, lahai aputhak si isi tokjir pen isi lamdon chetoklo. Laso lamdon ateng pen si alangtum ta klempo. Lapen ke Karbi Anglong kedo inglong, pini ke inglong adim along kedo atum aphan kosonsi WWF ahin pen kerap kapijirji ma, pen kopipi asai angdeng si klemji ma, laso tokjir pen si pini ke lamdon kachetok. Laso lamdon abang ke ningkan 5 aphansi lamdon chetok. La ningkan 5 jutdet pen abang ke ako isi chetok thupo, laso isi ako pipi ma dak kepat dun thuji, ke-et dun thuji. Ma kopipi isi ako laso aputhak ako kelar pon thuji ma, lahai aputhak kami laso lamdon alongsi ningkan 5 isi ako dip pon thupo. Pini dolang ma lapen. Thank you, sir.